Hunter 350 ian. Saon man·anggen knalo ian third prize-ni ne, Mejolgre Wanchoni third prize ian. Audio Jungle. Audio Jungle. Mejolgre Wanchona ian ticket palengjok da·o. Ia da·alde Sukrobar, da·alan biaprangko ra·engjok ra·nagiparangde. Ia Shillongoni batoka. Ian bike ne, bike gital. Ian jemangan gona skiachim, nalo re·baemino gona man·gen. Hunter. Ia kai, Hunter 350 Royal Enfield-ni bilongen bike-ba sila. Gaba ga·sua. Io lottery-ba paltokengjok. Ian scooty. First prize lucky draw-ni ne. Saparang ra·na skenchimode da·alni gisepo call ka·emna ra·na gita man·aigen. Ian malikde, malikrangde iarangan. Emna first prize-ni knalni. Ian Bolero gital. New brand. Emna Alto. Alto K10 ian gital. Emna second hand ong·jaide. Gital manchakon showroom-oniko bikotbasa. Aro dike second hand-ko bodol emingna showroom-o bodolgipaba ong·taijaide. New brand mancha. Iako gital taria dikemina pokride iarangan. Biap ra·emina an·tangtangna dongengaha. Re·bagipa re·batokenga da·o. Emna na·songba re·bana skenchimode re·baibo, da·oba biaprang dongkuenga. Sakantikon welcome. Ianon lottery aro ticket-rangkode palenga. Biaprangba bilongen bang·kuenga. Una video-kode ianon donaina, da·alde ian kan·dikgipa video-san, na·songna information gita dakesan ong·atenga. Knaloba an·ching nikangtaigen. Milsi goakoba aro na·tok saldoarangkoba sani ne Bolero-n ong·gen aro sani Alto-n ong·gen, uikujaenga aro sani bike-an ong·gen. Knalosa uiaigen nokmo. Bostu palgiparangba bang·a, milsi gogipaode, da·ode bostu gimikkon paltokenga. Milsini bosturangkode paltokaijok aro pokride ge·gni, ai, uachi ge·sa damsa donga aro ia damsa ian dal·gipa. Ian donatchengnaha video-kode, sakantikon mitela.